Satu. Sampai lemes ya. Belum. Panjak rajin banget. Ngapa ini? Yudi, ya. Kita ada di mana nih Yudi? Kita? Iya. Nggak tahu di mana ini. Ikan kakap, ikan muara. Bener. Ambil salak, tolong dibakulin. Cakep. Hari ini kita buka suara, kalau salah tolong dibetulin. Kita ucapin salam dulu. Ucapin salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Lemas amat ya. Orang kompak pantunin Bang Timbul. Pantunin. Pantunin dong. Anak kecil keluar malam-malam. Ngapain keluar malam-malam? Nyari duit kali. Anak kecil keluar malam-malam. Benar. Keluar malam-malam karena mengaji. Karena mengaji. Kita doain yang jawab salam biar pada cepet naik haji. Amin. Oke lagi ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kalau pengen naik haji mah pada mau. Emak gua jalannya cepet banget. Iya, pengen naik haji berarti itu yang Maya. Insya Allah saya doain besok berangkat ke tanah. Tanah suci. Tanah Abang. Bang Yudi, iya, iya. Kita ada di nih tuh bir peletok khas Betawi Cang Ihu. Cang Ihu apa Cang Lu? Oh, Cang Ihu. Cang Ihu yang gantengnya udah kayak boy anak jalanan. Oh, kayak boy anak jalanan. Iya, udah pasti lihat no. Iya, mana Cang Ihu? Kita siap. Ini live streaming yang kedua ya. Yang kedua. Ini dalam nuansa gambang kromong klasik. Asik. Bersama Cahaya Subuh. Cahaya Subur. Pimpinan siapa ini? Ini pimpinan Bang Mul. Bang Mul. Maulana Ishak PI. Waduh. Iya. Oh, ini pimpinannya Bang Maulana. Betul. Betul. Dan juga kita ucapin makasih yang punya wilayah sini. Iya. Dan juga ada Bapak RT. Bapak RT. Bapak RW. Bapak RW. Dan juga buat abang, encang, encingnya babe yang ada di sini udah pada Semuanya ada hadir. pokoknya. Iya. Tadi juga banyak tuh yang datang Bang Timbul pakai baju pangsi tuh teman-teman. Itu dari komunitas sepeda ontel. Sepeda ontel. Iya. Waduh, iya pada mau nonton kemari ya. Iya, nonton kita. Mm-mm. Ini kita juga kita senggol-senggol juga yang ada di rumah nih, kita buka handphone dulu. Oh iya, pakai handphone sekarang Pakai mah ya. handphone ribet kan. Manjaknya kadang mah lain bawa handphone. Iya nih tuh. Kudu baca dulu tuh siapa Kudu yang baca dong. Siapa yang nonton. Tuh. Udah banyak, Bul. Alhamdulillah tuh. Iya. Siapa aja Bang Yudi? Tuh dari siapa tuh? Sarah Sapira. Waduh. Sukses terus buat Cahaya Subur. Makasih. Dan Iya. juga dari Bang Aditya Dwi Cahya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Nih Bang Yudi. Iya. Dan juga kita ucapin makasih banyak juga buat para sponsor-sponsor kita. Sponsornya banyak banget, dari siapanya, Bang? Alhamdulillah ini ada kue. Ini kue dari mana ini? Ini. Kue. Oh, alhamdulillah dari toko Firdaus ada kuenya tuh. Ntar kita cicipin ya. Iya, itu kok kue apa namanya itu, Bang? Ah, Putri Ayu. Putri Ayu, itu kuenya ijo-ijo. Seperti kue Putri Ayu. Nanya mulu. Ini juga alhamdulillah sponsor kita juga ada dari Pakan Burung Lakbet. Pakan burung. BMW. Oh, itu burung lakbet mana itu? Ini kira-kira lu pengen gacor lu makan ini dah. Emang gua burung. Gitu. Pokoknya banyak banget ya sponsor kita. Ini juga ada bir peletok dari Bang Yang Ihu. pasti ini. Bir peletok Bang Ihu. Ihu. Iya. Ihu. Bang Ihu. Iya, yang asal main bola offset mulu dia mah. Offset mulu. Iya, orang-orang kita duluan dia mau udah duluan aja. Nah, kok bisa begitu? Enggak tahu dah. Lalu bagaimana sih? Lu yang main. Lu kalau lihat Ihu udah kalau main bola. Ngapa? Kita lari nih. Iya. Cuk ya. Lah offset duluan. Emang apa? Gue juga bingung. Nah, lu bingung lah pergi gua. Ya. Kalau lu kan lu perutnya. Oh, gua perutnya, kalau dia gua tahu nih. Apanya? Giginya ya. Gua mah gak ngatain ya, Gua belum lihat orang ya kan gua mah. Tong, pakai masker tong, awas ya. Iya nih pada rapi tuh pakai masker. Kita supaya apa namanya? Social distancing. Iya, iya benar-benar. Tahu nggak lu artinya? Tahu. Iya itu. Si social distancing. Apa? Distancing. Iya. Artinya apa? Artinya? Iya. Ya kita mesti sosial sama-sama. Emang nggak tahu lu ya? Ini lu nggak pernah makan bangku sekolahan. Lah ngapain emang gua rayap? Kalau social distancing lu pengen tahu? Apa? Singkong diparut dalam gula merah. Itu social distancing. Itu combrong tolol. Nggak nyaut ah, males. Ini sebelum kita panggil artis. Benar. Kita sebaiknya kita nyanyi dulu kali cek sound kali ya. Oh, cek Apa sound. langsung lagu-lagu klasik Bang Yudi? Boleh, boleh. Kita cek sound lagunya. Tapi jangan salah nih. Kan Apa? ada juga kalau kita mau nonton ini boleh tuh, mau kirim salam. Oh iya, benar. Mau minta lagu bisa. Ada di Panjak Channel. Panjak Channel. Iya. Tuh. Kalau mau ngasih-ngasih juga boleh Bang Timbul. Bisa transfer ke rekening, ada tuh namanya Sulistiana. Iya. Iya, ini kagak kelihatan gue. Lu mau Ya. tenang-tenang aja ntar pokoknya ditransfer. Waduh. Tuh dari Bekasi hadir dari New Armelia. Banyak Bang Timbul tuh yang nonton kurang lebih ada 2000. 2000 orang. 2000 hilang nolnya tuh. Bang Yudi, kita cek sound kita lagu apa kali minta kawin kali enak ya? Minta kawin? Iya, boleh. Boleh. Lu pengen minta kawin emang? Emang gue pengen banget kawin. Dia belum kawin-kawin dia. Ayo lagunya minta kawin. Buat mas saya yang di sono pengen ngibing, ayo mak kemari mak. Ya. Dia pengen minta lagunya, bilang nadanya depan C. Belakangnya? C aja. C ya? Soalnya ini Alhamdulillah ini para seniman-seniman muda yang luar biasa. Benar. Tepuk tangan dong buat Cahaya Suburnya, Mak. Empo, abang semuanya. Nih adik-adik kalau pengen tahu lagu-lagu budaya Betawi di sini. Iya. Lagunya, ayo lagunya Minta Kawin. Lu pengen kawin katanya? Udah kawin. Oh, udah kawin lu lu belum Maya. kawin malu. Iya, gue belum kawin. Gak laku-laku. Pimpinan kita juga belum kawin. Bentar lagi dia. Pokoknya kita doain. Ya. Semoga COVID-19 ini berakhir di tahun ini, Bang Yudi, ya. Tuh, bapak kita tuh lagi. Ya, buat orang tua saya, orang sini sesepuh. Ini komunitas sepeda ontel kayaknya, Bang Yudi. Iya. Ayo, Bang Junet. Hey. Buat yang di rumah. Iya aja. Oh, nya. Asik. Pilih aja buat saya. Yang mana? Yang mana, Yudi? Boleh aja. Biarin perawan atau jande. Yang kurus ke, Terus yang gemuk ke, yang pendek, yang tinggi, biarin. Biarin. Asal aja kagak betingke. Sayang, sayang, sayangnya babe. Cepetan dong. Buru-buru amat. Buruannya. Apa sih? Lamarin, bawain tandanya. Ayo takut, ayo selempang. Waduh. Oh, joget dong. Kelamaan diserobot orang. Joget ini, joget. Aduh, emak, emak, emak. Aduh, babe. Ngapa? Enaknya Bang Yudi kalau jadi pengantin. Duduk berdua di dalam kamar. Asik dong. Iya. Masuk angin, ada yang kerokin. Mantap. Enak banget ya. Lagi, Bang Yudi, tarik. Pilih aja. Oh, nya. Pilih aja, Bang Ibu. Apa? Buat saya. Yang mana? Boleh aja. Biarin. Perawan atau jande. Nenek-nenek gak apa-apa, nenek-nenek. Yang kurus ke, yang gemuk ke, yang tinggi, yang pendek, biarin. Biarin. Asal aja Bang Yudi kagak betingke. Sayang, sayang, sayangnya babe. Kudu itu. Cepetan dong. Buruannya. Asik. Lamarin, bawain tandanya. Aye takut, aye selempang. Kelamaan nanti diserobot orang. Aduh, enya, enya, enya. Aduh, babe. Ape? Enaknya kalau jadi pengantin. Duduk berdua di dalam kamar. Masuk angin, ada yang kerokin. Masuk angin, kerokin. Nyak, buruan dong. Nyak, nyak. Iya. Nyak, buruan nyak. Paling enak orang kawin. Pulang kawin. Kuenya banyak besan bawain. Iya, sekarang malam dirame-ramein. Ntar malam Dia pada ngapain? Pada ngapain ya? Ma, pada ngapain, Ma? Pada belah kelapa. Sepi amat tepuk tangannya, mana ini? Ya elah. Oh iya. Kudu Mana- disuruh dulu. Belum pada makan kali ya? Mana? Iya, yuk, lu nggak kasih lauk. Banyak nih, senggol-senggol lagi nih. Bener. Iya, aduh hilang gambarnya. Ini nggak ada, oh iya gambar hilang. Iya, ntar dah. Tadi lagunya minta kawin ya. Lagunya minta kawin itu yang banyak banget Bang Timbul tuh. Alhamdulillah ada Satria Jaka Pratama. Waduh, apa komennya? Mantap Cahaya Subur. Iya, dan juga ada Shirley Amelia, waduh Nah, joget. Tuh siap-siap tuh Umar Haji Gandun. Dea Ananda PS Sulis. Nah, waduh, iya. udah mau main Smackdown. Dan juga ada Durahman Iwang. Iya. Colak culik dong buat Bang Jiong main di mana? Wah. Bang, mainnya di mana nih? Kasih tahu Ini dong kita alamatnya. main di Cilodong, kampung apa namanya? Katanya Kebon Duren, benar Kebon Duren. Kebon Duren, Kali Mulia. Kali Mulia. Iya. Tuh. Cilodong. Cilodong. Benar Bang Bagol? Namanya benar? Lah, lu Tukang gimana? kendang rokoknya apa rokoknya? Samsu. Iya, bagi apa sebatang? Ya, nggak punya juga sama. Kalau ada orang hajatan enak mintanya. Yang kita mah sekarang kita mainnya emang sekarang kita seperti main di TV. Bener, sekarang mah jadi kayak apa namanya? Apa? Ibarat kata jadi keren. Jadi keren. Iya. Biasanya main gak pakai kamera. Sekarang pakai Sekarang kamera. ditonton kamera. Iya, namanya ada kemajuan. Ada kemajuan. Iya, luar biasa ya. Tapi panggilannya jarang. Sabar. Sabar ya. Iya. Apa? Lagi ke Jogja dia, sabar. Bang Yudi, Iya. ini mungkin fans-fans dari Cahaya Subur udah pada nggak sabar nih pengen lihat penyanyi-penyanyinya juga. Iya. Di sini ada penyanyi ada 3 orang, alhamdulillah. Ada 3 orang. Siapa aja Bang Timbul? Ada. Lu batuk? Batuk. Minum dong, biar Apa? peletok. Iya. Iya. Hebat juga ya. Minum langsung. Minum. Iya. Belum dibuka. Lah buka nggak apa-apa, emang buat diminum. Coba dong, bukain dong. Buka. Iya, ini bir peletok. Bir peletok Bang Ihu, rasanya mantap. Iya. Gua batuk ya. Coba kalau minum bir peletok. Coba lu minum. Ntar batuk lu hilang. Coba dah. Wah, ini jahenya luar biasa. Mantap. Tuh, lihat tuh. Kalau mesen tinggal nomor teleponnya ada tuh, baca. Di 0896 Ya. 3914 Betul. 7741. Iya. Diminum. Iya. Serutut. Lega leher gua. Iya. Gantian lu minum. Enggak, bekas lu gua gak mau. Ngapain? Iya. Lu tutup. Tutup ya. Iya. Kali penyanyi termau. Ada disiapin sama Bang Ihu, tenang aja. Ini ada empok-empok kita yang cantik. Iya. Ada Empok Sulistiana. Tuh siapa lagi? Ada Empok Dia Ananda. Oh, Dia Ananda. Iya. Terus? Dan juga ada Jati Surya Lesmana. Nama video namanya Jati. Itu nama bininya siapa sih, gue lupa. Namanya? Iya. Namanya siapa, Neng? Ya, Neboni apa nggak salah. Neboni. Kita panggil aja biduan kita, kita kasih lagu klasik. Lagu klasik. Biasanya kalau lagu Betawi pembukaan lagunya apa Bang Yudi? Lagunya Persi, Selamat Datang. Waduh, coba untuk abang saya. Ayo, Neng. Ayo Sulistiana, ada dia Ananda. Tarik Bang Yudi. Asik, mak ini mak. Kalau Betawi ada, saya bilang bukan Semarang. Kata Dea, bercerai muda apa rasanya? Kagak enak, Neng, cerai muda. Yudi, Apa? lihat dong komen-komenannya yang ada di layar kaca kita. Kok di layar handphoneku tidak menonton ya? Mungkin kamu nggak punya paketan, Lah, ini lihat tuh, gue lagi nyetel, makanya jangan pakai wifi wifi. Ini pakai wifi. Iya, lu itu lihat dong pesannya itu, lihat komenannya. Ah, lu nggak pernah, lu nggak bisa ngerti main handphone lu mah. Iya, wah, ini nongol. Iya tuh. Tuh banyak tuh. Tuh dari Bang Culai. Bang Culai. Tampang cuek dong, Bang Timbul. Wah, Waduh, dia tahu lagu Tampang Cuek dia. Iya, kayak dia fans berat kita kayaknya. So tahu banget lu. Iya. Emang ada fansnya apa lu? Ada Bang Fajar Ardian, Mana? Cibubur Bulak, Iya. Ringin hadir bae. Nih, ada Sarah Sapira, katanya Sulis lovers sama dia lovers. Ada kentut. Lah, aku kentut. Eh, lu orang dia mau ngasih ini, dia transferan lu. Oh iya ya. Lu jam bilang kentut. Dari Bensu Channel. Tuh. Tampang cuek, Bang. Iya. Waduh. Ada Bang Erik. Iya, Bang Erik tinggal kemari, Bang Erik ya. Ada Bang Dede Firmansyah. Iya tuh. Buat Bang Ihu asal bunyi, sukses ya bir pletoknya. Iya. Makasih, Bang. Iya tuh. Dari Sinar Baru. Sinar Baru ada no daerah Gunung Sindur. Ini yang cewek bacain ah, gantian ah. Oh, iya dong, baca, Neng. Mana sih? Eh, salah tuh. Sinar Baru mana tuh? Wah, iya, yang punya Gunung Sindur, Bang Uban. Halo, Bang Uban. Sehat-sehat terus ya. Buat Cang Iwang. Bang Timbul lagu, bagi lagu dong. Cang Iwang lagi nobar di pos pasar Musi nih. Kata, lu kenal Cang Iwang nggak? Ini siapa? Timbul asal ngomong aja ya. Siapa baik kata? Masih Neng Serli Amalia. Tuh. Iya, Bang Ajo Sabrina, Cang Erik, Iya. Bang Albi, Bang Dani. Udah tahu. Bang Tenang. Gelai, Bang Gelai sudah hadir. Bang Jaka, Timbul Lovers. Kan lu punya fans juga. Nama community lu apa? Timbul Lover pengen tahu fansnya nama Sulis. Namanya, Apa? namanya Lengar Channel tuh. Bul, bener Bul. Itu masih lo banget, Bul, nggak bohong, Bul. Eh, kan kita punya channel namanya Bilbul TV. Belum nonton Bul. Iya, lu mah susah banget, sibuk ngojek mulu. Ada juga Neng Gita yang punya CMS. Juga Betsu Channel, Muhammad Satria. Iya. Request lagu dong, Cang Yudi katanya. Nih, Neng dia pengen ngomong juga, dia pengen sebanyak dia. Gue pengen denger suara dia, udah lama gak ketemu. Kenapa? Wah. Ngapa sih emang dia nggak pernah ngomong? Enggak, kayak hati deg-deg ser gitu ya. Emang diapain? Kagak, itu Neng bacain, Neng, ada komen Neng. Iya, Iya. yang punya CMS, ADD, yang punya DFC, Wah, iya, ini dia suaranya antep nih. sulit sukses ya. Bibir merah dong, iya, tahu banget lagunya ya. Ah, Neng pengen nyobain bir peletok gak? Neng, Ah, bir peletok nyobain. bir peletok. Iya, Punya siapa? ini punya no baca no bir peletok Oh, khas bir peletok khas Betawi. Betawi, Cang Ihu. Oh, gantengnya udah kayak Ricky Harun. Gue lah. Cocok kurang sama keren Neng. apa itu? Nggak ada yang baru apa itu? Itu udah abang minum, suruh nyobain bagaimana sih? Entah kena corona. Iya. Bacain lagi ya masih. Iya, bacain. Jaya Satria Jaka Pratama. Iya. Nah, Bang Timbul Lovers. Waduh, luar biasa Bang ya. Gela yang punya Wings Idaman, yang punya Pondok Ranggon. Betsu Channel, iya halo, Gita. Muhammad Satria, request dong Cang Yudi, boleh. Buat Bang Doni Hermawan ada Eza Pro, ada Durahman Iwang, ada Bang Ompong. Ya, yang punya lah tahu bersatu tuh dia tuh. Yang punya lo tahu. Iya. Siap. Aja Sabrina, ada Gita masih ya. Iya. Dia minta request, lagunya request. Tirani, masa ini gambang. Lagunya berat betul. Lagu apa ini, Bang? Terserah. Tuh, tadi tuh tapang cuek. Udah kayak Kong Mirin, terserah. Oh, sekarang cewek-cewek dulu. Iya. Mungkin yang lagu klasik dulu kali ya. Ini kita kan lagi bahagia, lagi senang. Kayaknya lagunya Jali-Jali Kembang Siantan enak kali ya. Iya. Ngojek udah berapa duit? Emang ngomongnya betul doang. Lu jangan ngomong ngojek mulu, akun gue lagi ditarik. Ya. Iya, masih Neng Serli Amalia. Lah, ini cowok-cowok mau mana? Ya udah, oke. Iya, buat Yuk. yang punya Armalia masih ya. Spesial buat Ini dia si jadi-jadi, sayang jiwa yang manis, lagunya enak Betawi asli. Ini dia si jadi-jadi, sayang jiwa. Digebukin. Udah kayak burung dara. Iya, benar. Ada siapa itu Bang Timbul baru datang? Di mana? Tadi. Ini kita senggol-senggol juga yang punya pojok. Katanya ada Babinsa di sini. Oh iya benar. Iya. Selamat datang. Selamat Bapak datang Babinsa. Ini buat mama kita nih yang pada pakai kepalanya pada dibungkus. Pakai kerudung. Ah. Sama kayak gua gini. Iya. Itu ibu-ibu pengajian. Ma yang pengen punya lagu, kirim aja ke saya ya. Iya. Jangan takut, gak usah mikirin duit. Jangan dipikirin, gak usah. Beras aja 5 liter kasih saya ntar ya. Buset. Baca-bacain lagi dong tuh komen-komen kita. Bacain. Banyak banget tuh penontonnya, luar biasa loh. Udah ada 30 yang nonton ya? Iya, ada 30. Iya. Ada Bacain siapa Neng, aja? bacain Neng. Dia lagi bacain. Ada siapa Neng? Iya, ada yang punya Armalia, Aris, halo, masih Bang Gelai yang punya Wing Sidaman ya. Iya. Ada Ajo Sabrina, jangan kasih kendor Podea. Iya emang dari tadi dikencengin aja. Dia emang udah kendor. Siapa kendor? Ya, sepatunya kekecilan. Enggak ah, perasaan mah kenceng aja. Iya. Ada siapa lagi Neng? Ada Bang Fajar Adrian, ada Kebo, Kebo. Kebo. Ya kan namanya Rangga Fajar Ramadan, biasanya manggilnya Kebo. Kebo berarti gede orangnya ya. Ya begitu biasanya saya manggilnya. Masih ada Gita yang punya CMS ya. Iya. Ya, Betsu Channel, Rohim Binsa. Dan juga buat Doni Hermawan, mantap katanya. Mantap. Dan juga buat Bang Abdul Mutaha. Iya. Mantap, ada produk BMW. Wah ini tuh Bung Yudi, produk BMW. Iya. Ini pakan lakbet. Wah ya. Apa Ya, Bang? Request lagu empet-empetan. Empet-empetan. Ya elah pakai ginian lagi. Ya elah Bang ah. Ya elah Bang, ini Bang. Ya, yang merah apa sini? Ya elah jadi ya ampun. Iya. Kita dikasih ginian. Siapa namanya sih? Itu. Iya. Emang lu gak kenal? Gak kenal. Coba lu kenalan. Kalau dapat merah lagi atuh gua kenal dah. Ya mata duitan lu mah. Lagunya apaan? Lagunya empet-empetan. Lagu empet-empetan. Empet-empetan yo Neng. Empet-empetan. Ini pada minggir semua. Bukan nyanyi. Nih tuh ada Bang Waluyo Agung, cakep timbul. Wah emang udah cakep sih emang Bang. Iya, wah fans gue ternyata banyak juga ya. Ada? Iya. Oh, iya bener, siapa tuh? Wow, bacain ini lagi. ada lagi tuh. Namanya mah gue tahu ini. Siapa namanya? Suwartono. Siapa tuh? Panggilan mah semut namanya. Lu jangan malu-maluin.